Amen. A manlang thei pen a pia ding. Bang hiam cih leh Pasian min Paul te sawltakte in ah, kote pen ka zon mahmah uh hangin ah mite a hausak theite ka hi uh ci. Amen. Nak Peter tha mah ka hi. Mite a hausak theite hi ung ci. Hih Peter te Johan te sang kahkah in ah siavuan doctor suak hi cih bang Lai Siangtho sung kimu lo hi. Ahi hang mi damsak thei. Tua ahih manin Pasian mite tungah thupha om hi cih pen tuni sun in ah i muh ding a ut ka hi hi. Pasian mite tawh nuntak khop zia cih sungah Pasian mite tawh kipawlkhop thei ding, Pasian mite sungah na nuntak theih ding pen leitungah na nuntakna sungah man hong nei penpen ding hi. Hih sawltakte nasepna sung panin hih khebaipa a cing dam tak ciangin a Sawltak a lian 3 a neu 1na panin a i simsuk tak ciangin a kimu a, Sawltak a lian 3:11na ciang simsuk in ahih leh Pasian mite belhna in ah nuntakna sungah kiamsukna om lo, khantohna om hi in ah a nuai-ah pulak suk lai hi. Hih khezaw mipa a kheng khauh tak ciangin ah ama nuntakna sungah inn lam zuan a va ciah cih zong hi lo. Bangmah hi zongin ah Pasian mite mah tawh ci ngiat in ah damna ngah tak ciang Peter te Johan te nung mah va zui hi amah zong. Halleluiah. Pasian mite taisan lo hi. Gupna kitelin i pianthak tak ciangin ah ei bek kimuangin, ei bek khual va zin, ei bek tua dan tua dan om cih bang dan hi lo ding hang a, Jesu Khazih i neihna tungtawnin ah i siate i siampite tawh zing vaihawm ding hi hang. Halleluiah. Hih mi cidampa in ah a cidam paisuak nadingin siampite nung va zui a, siampite nung hong zuih tak ciangin ah ama nuntakna sungah a cidamna pen sum hang hi lo hi. A cidamna pen siamna pilna hang hi lo in ah Pasian hangin ah a dam ahih manin ah mite in lamdang sa a, hih mipa i damna mite in et cihtakin en in ah a om tak ciangin ah Johan te, Peter te, Johan te in ah, nong un bang hangin ah hih zahtakin ah hong en na hi uh hiam? Bang hangin ah hih zahtakin ah lamdang sa na hi uh hiam? Pasian in ah na a sep theihna tel nai lo na hi uh hiam? Ci-in ah Peter te, Johan te in ah mite tungah thu tampi tak gen thei hi ci. Halleluiah. Hih mipa i cidamna in ah a na kik nawn loh nadingin Pasian mite va zui, Pasian mite va bel cinten ahih manin ah hih mipa in ah dam paisuakna ngahin, tua ama cidamna, ama dam paisuakna hangin ah mite in ah, mi tampi takin ah Pasian muh lawh hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah i muh thu ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian mite tawh nuamsa ding hi hang. Halleluiah. Pasian mite bel hi hang. Kei pastor pen a ut ngiat lo ka hi ve. La ka saksak le pastor a suak kha. Hi biakinn kei pastor ut lo. Pawlpite utna bangmah hi zong sia kam se no. Minister khat na hih zawh nangin ah vaihawm ding hi hang ci gen peuh. Kei tua dan hi lo hi. Stage nuam mahmah, tung khat ah mic nuam mahmah tawh la kisasak ding hi, tua bekbek hi kei a pen a dang hi thei lo hi. Upate na hi lo hi. Nipi nisim a church choir neihpih cin a, worship makaihsak cin a, minister khat hi lecin zong a tua tung kan nasep ding tavuan pia kei nu. Ci-in ah vai lianpi hong hawm uh in, minister khat, ka pawlpi in ah minister khat hun bit Pasian nasem mi khat hong suak uh hi. Bang hangin ah Pasian mi, Pasian nasem ding kei ut lo ka hiam cih leh, ka neu lai-in ah kei pen ka pa zong pastor khat mah hi, Pasian nasem khat mah hi. Nidangin ah tapidaw cih pen lawki leh zu ne leh zu ne lo tawh a kikhen lian hi in ah. Tua hun laitak ah pen pawlpi thukhun a nei ngiat. Lawki tawh tapidaw tawh a kiomkhawm laitak ciang a, hih hun sungin ah pawlpi thukhun khat nei-in tapidawte pen zu ne ngiat nawn lo ding hi ngiat ei. Tua zu a ne kikte abat ci-in ah hamphatna tansak. Tua kei leh nipi ni-a pulpit mai-ah mawhsut kik, kilak kik cih danin ah, thukhun a neih hun laitak uh ahih manin ah, tua hun laitakin ah ka pa in ah ka khua uah hun bit in ah na a sep laitak hi in. Pawlpi sungah tapidaw ahi khinsa, inn phiat khinsa mite nuntakna sungah zu a ne kik khat a kimuh naknak leh pawlpi thukhun om banga ka pa va pai leh inn ah va genpih hi. Ei tapidawte pen zu ne dingte hi lo hi hang. Tua ahih manin ah Pasian muhna kilawm nawn lo na hih manin ah Nipi ni ciangin ah mawhsut kikna, kilak kikna nong neih kul ding hi ci-in ah tua danin ah va genpih zel ahih manin ah mi khempeuh in ah ko innkuan pen huatpi a hong huai ta. Pawlkhatte in eng bawl in ah kilak kik sawm loin zu ne semsem uh in ah, a zukham tak ung ciang zanin sunin ka inn uh hong huah in hong deng in ah, kei pen neu mahmah lai ka hih manin ah lau cihtakin ah lau hi. Tu ciang mi tawh kitawng ngam lo a kopna zong pen tua pan a meidawi na hong piak hi teh. Ka neu tua kipan tu ciang mi tawh kitawng ngei lo ka hi ve. Meidawi mahmah. Inn kim ah zukham a awng khat om le ui ci. Nute kiang va tai lian. Lau cihtakin a kilau in. Zanin ah suktum tawh inn zual teng hong kikhawng ciangin ah inn tung tengah mite hong huahna suang tum teng dim hi. Khatvei pen kuanon biakinn panin a kikhawm ciah in ah zukhamte khat in ah no innkuan i kipianthaksak ci-in ah suang tum tawh hong dengin Pasian hehpihna tawh hong kha lo deuh bek hi in ah ka pa in ah kai kai tate tate tai ni ei ci. Ken kuan vua tai in ah ken uh delh in. Amah in delh sawnsawn laitak ciang a hua phaitang lam pusuak in ah ken kuan vua koi lam teng tung kithei nawn lo. Ko unau thum teng pen dai le buk a va bu in ka pa in ah hua inn nung dal kan khat a va suah leh suah zo lo in ah hua lai bah su in hehpih huai sa lua ko ciang hua dai le buk a ko unau teng kap in ah cih bang dan khawng in ah, nidang in ah, nidang hun lai in ka pa nasepna sungah ka muh thu tampi tak om ahih tak ciang ah pastor limlim ken sem lo ding ci ken ka khinsak ahi ve. In ah tua bang dan in ah nidang hun lai in ah haksatna tampi tak kituak ngei hi, pastor, minister te in ah. Ahi zong tu hun tak ciang i upna hong lian semsem in, i upna hong khang semsem in, Pasian i muhna hong zai tektek ta ahih manin ah pastor te zong nakpi takin ah kampha to ta uh a. Halleluiah. Mipite itna tampi tak kingah in, Pasian mi ka hihna uh tawh zahtakna zong tampi tak kingah hi. Hi in ah nakpi takin ah a lungdam huai thu khat ahi hi. Tua ahih manin ah pastor te, minister te, Pasian mite tungah na bawl ding thute bawl ding hi teh. Halleluiah. I siate in ah, i siapipa in ah bang meh duh, i siamah nu bang meh ne thei, i sia tuang in ah bang meh ne thei cih pen khat khit khat dong leng thei dingin a um hi. Ko pen ko pawlpi ah ka siapipa uh Sia Mung, Sia Pau Len Mung in ah an sa i huansak nak leh min dikdek ding. Buh ahih nak leh a nem mahmah a huan ding. Zasan a thak lo. Ni se, amah a pen. Inn thungetna khawng bang khawng om ciang a, tu pawlpi tangin keu duh pen ka sia tawh thei khin ta ciang a, i siapa ding ci kuang neu khat a zasan a thak lo. Ni se, zasan i dia a thak lo. Tua pen ka siapa uh duh ahi. Pawlpi mibup in ah ko siate i duhdan deihdan pen amau tel piang tel uh hi. I siate in ah an bangteng ne, tulai meh lim ne maw ne lo cih pen limtakin ang theihpih uh hi. Amau innkuan sungah amau beh le phungvai tawh kisai-in ngan ngawhna, vok ngawhna, sial ngawhna, ngan ngawhna a limlim om nak leh ei nek man ci-in a siampisa ci ngiat uh hi ka pawlpite un ah. Tua pen pa khat ta dek sia teng hong pia uh a, tua zingsang ah a ngawh uh ngan pen nitak ciang kine ding hi. Tua hi pen siate aw, zingsang a ni na meh na huan khin ta uh zaw, zingsang a ni na hih na na bawlsak hamtang un, siampisa hi ci ngiat uh in ah, amau nek ma in ah hong nesak ngiat uh hi. A ngawh uh ngan pen, an sa pen. Ko zong bawl in ah nen ah nakpi takin ah i lungdamna khitui bang luang hi. Kei bang zong kingaihsun, kei bangmah hi het lo hi napi in ah kingaihsun den hi. Ko inn pen ka pawlpi teng uh zi paina lamdung ahih manin ah, ka pawlpi uh pen Nakdung ahi na, ko pen Tahan a ko ciang uh a, ko kong tawh na pawlpi mi teng zingsang a zi pai den uh hi. Cia lam ong ciangin ah, ak hong puak zong om hi, mehteh mehnga hong puak zong om hi. Ei bangmah kisa het lo hi mah leng aw, i mite in ah Pasian a zahtakna uh tawh ei tungah thupha hong bawl ahi maw ci-in ah, kei bang lungdam lua in ah ka khitui luan hun tampi tak om hi. Tua khitui in ah ngu nei ahih manin ah, lungdamna khitui ahih manin ah lungdamna ngu mah pawlpi sungah hong tungin, nakpi takin ah Pasian in ah ka pawlpi hong khangsak in ah, ko siate in ah i pawlpi sungah kua teng dam lo om cih a khawng ei zong, sawm ah khat a pia lo te bang ko thei hi ung ei. Tel cih taka tel, koi ci hi leng pia thei.